Oração a Santa Rita para pedir um milagro por causas impossíveis. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh Santa Rita de Casia, con mi alma rebosante de confianza, por los favores continuos que alcanzas hasta el cielo, para el bien de todos los devotos, en esta ocasión vengo a tu presencia a rogarte que puedas interceder ante tu Redentor y amado Esposo, a fin de que escuche benigno la solicitud que hago en esta ocasión con su infinito poder y sabiduría. Acudo ante ti, gloriosa Santa Rita, que recibiste en el transcurso de tu santa y larga vida tantas y repetidas muestras de estar privilegiada con su amor. Te atenderá de buena gana si le ruegas en mi nombre con este fuerte fervor que siempre te animaba cuando orabas a los pies del Santo Crucifijo. Te pido con todas mis fuerzas que me ayudes a conseguir. Pon tus grandes méritos de inmediata obediencia al dictamen de tus padres, de abnegada resignación ante las grandes esperanzas de tu amado, de heroica y caritativa inmolación de tus amados y pequeños hijos, de aguda pena cuando miras aquellas dificultades que tuviste que superar para entrar a la morada de tus anhelos, al claustro religioso, por aquellos fuertes dolores que fueron causados por la espina que estuvo en tu frente. Pídele, Santa que eres bondadosa, que me pueda dar lo que por tu solicitud aquello que con ansias desea mi alma. Si Él desea concedérmelo, pues su mano omnipotente y divina en el cielo y la tierra, si pudiera ser para mayor gloria del Señor y por el bien de mi alma que vea presto escuchada y que atienda mi petición, te ruego que tenga buen resultado. Confío en poder obtener de la bondad y el poder paternal de su enorme corazón. Que así sea. Santa Rita de Casia, gran abogada de los perdidos y los desesperados, en los casos perdidos, súplica por tu devoto. Santa Rita de Casia, gran abogada de los perdidos y los desesperados, en los casos perdidos, súplica por tu devoto. Santa Rita de Casia, gran abogada de los perdidos y los desesperados en los casos perdidos, suplica por tu devoto.